Вӑрҫӑ ҫулӗсенче кашниех ҫӗнтерӗве ҫывхартма тӑрӑшнӑ. Юнлӑ вӑрҫӑ хирӗнче тӑшмана хирӗҫ тухакансем ҫеҫ мар, тылра тӑрӑшакансем те. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансем шартлама сивре сывлӑхне шеллемесӗр ырми-канми, выҫӑллӑ-тутӑллӑ ӗҫленӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗнче пурӑнакан Екатерина Петрова ҫак кунсене паян та аван астӑвать. Екатерина Ивановна Сӑр тӑрӑхне кайнӑ чухне 18 ҫулхи черчен пике пулнӑ. Ӗҫлеме кайма хут килсен хӑйӗн тантӑшӗсемпе пӗрле ҫула тухнӑ. Паянхи кун Екатерина Ивановна 98 ҫула ҫитнӗ пулин те ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмпа палӑрса тӑрать. Вӑрҫӑ кунӗсене вара куҫҫуль витӗр аса илсе каласа парать вӑл. Ун чухне сивӗ, сивӗ, алӑри кӗреҫесем тухса ӳкесшӗннипе мӗнле нушаланнӑ эпир. Калама та ҫук куҫҫулӗ тухать. Те кам пултӑр ун пекки, те курас марччӗ. Мӗнле нуша курни эпир. Выҫӑ, выҫӑ вит, ҫӑкӑр ҫук. Калама та ҫук, чун хурланать. Йӗпеннӗ тумтире типӗтме те май пулман, тет ватӑ. Пӗтӗм йывӑрлӑхӗ ачасемпе хӗрарӑмсем ҫине тиеннӗ вӑл вӑхӑтра. 45 градус таран сивӗре те ӗҫ чарӑнман. Окоп чавнисӗр пуҫне ытти ӗҫре те тӑрӑшма ӗлкӗрнӗ ветеран. Вӑрман касма та кайнӑ. Ҫак асаилӳсене час-часах ачисене те каласа парать вӑл. Сӑмах май, мӑшӑрӗпе вӗсем пилӗк ывӑлпа икӗ хӗре кун ҫути парнеленӗ. Кунӗпе чаваттӑмӑрччӗ тет, 45-шер пай 48 градус сивӗ тесе калатчӗ тет. Лумсемпе, кӗреҫе темскер катаканнисемпе ӗнтӗ унта каласа панӑ тӑрӑх. Чӗрет-чӗрет те ҫухалса каять. Татах вара тӑм илсе каятчӗ тет урисене ҫӑпатасемпе, тӑласемпе йӗпсепетчӗ тет. Эпир те вилетпӗр тесе шутланӑ тет. Шутламан та ҫак ҫула ҫитиччен пурӑнап тесе тет. Тем те каласа парать. Унтан Сура шыв хӗррине Ылматан икшерӗн анаттӑмӑр тет, метр ҫурӑ тарӑнӑш тет, окоп чавмалли ӗнтӗ, тӑршшӗпе тет. Кунне тӑватӑ хӗрарӑм тӑватшар метр парать тет. Паянхи кун ветеран сывлӑхӗ самаях хавшанӑ пулин те вӑл пуҫа усмасть. Ачисемпе мӑнукӗсем пурӑнма хавхалантараҫҫӗ, тет вӑл. Ман пек ваттисем пурӑнӑр, сире Турӑ сывлӑх парса тӑтӑр. Пехиллесе кала пурсӑра та пӗр сӑмах лайӑх пурӑнӑр, вӑрӑм ӗмӗрлӗ килӗштерсе пурӑнӑр. Тек вӑрҫа пултӑр. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.